ama di ssuq n lmal n Draɛ Ben Xedda, ama deg win i d-ittilin mkul aseggas deg imensi n lɛid tameqqrant di Lwad Ɛisi, nufa-d akken ssuma n yixfiwen teɛdel u tuli ussan-agi n Tubeṛ 2014. Ssuma n yixfiwen teḥṣel gar 3 imelyan d nnefṣ alamma d 7 neɣ 8 imelyan i yixfiwen yeṛwan aṭas. Ayagi yettili-d i lweqt ideg wid ara yaɣen xuṣṣen s waṭas, akken t-id-nwala ass n larebɛa umenzu n Tubeṛ. شحال يسوى واحد كيما هذاك؟ والله يا جماعة راه مديرو حتى ل 12. ويه؟ والله بصح أنا راني مهبط الأسوام، أنا قصدي نبيع ومروح. والله. علاش حبط؟ ياه؟ علاش حبط؟ ما واش هبطت؟ على هبطت. إيه. الأسوام كيف؟ ما كاينش مشتري. والناس جماعة كنت شاريه. أنا كنت شاري، تهضر معايا يقول لك راني شاريه من قدام رمضان. Oui, oui. والمرضى هذا ما كانش المرضى عندكم؟ آه، لا والو، jamais. انتم جبتوه من وين هذا؟ بوسعادة. جبناه من بوسعادة. المرض هذا ما عندناش، jamais ما كانش في القناة. موالفين حنا نجيبوه من بوسعادة. هذا تاع بوسعادة هذا ما سار، ما هما مكلفين يسي، ما هما حتى دواء. Wagi 52, ha? Ifkan deg-s. Ula d ssuma umaɛiz tuli, d iɣiden neɣ d iqelwacen, ssuma gar amelyun d nnefṣ ar 2 imelyan d nnefṣ, ruḥ akken d asawen. وشحال الماعز هذاك؟ هذاك يدير 15. 15. كان يظل 26. 26. Dagi tmurt, ha? Tmurt agi. Dagi yetturebba. Sidi Rebbi. Ad nernu kan ad d-nini, timezliwt n lɛid d yiwet lɛada yettabaɛen abrid i d-yenjer Sidna Ibrahim Lxalil, i ttabaɛen inselmen i tmura n ddunit merra. Tizi Wezzu, Belqasem Muḥend Saɛid, Kabylie News Télévision. Azul. Bɣiɣ kan ad wen-id-iniɣ neɣ ad ken-id-smektiɣ belli tzemrem ad d-tɛiwnem leqdic-agi-inu i d-nettawi ɣef tmurt n Leqbayel s yiwen n ttawil yeshel maḍi. Amek ttawil-agi-ni? D la publicité-agi i d-ttwalim i ukessar-agi-ni, mkul ma ad tekkim fell-as, tezmer ad ɣ-id-tɛiwen s ttawilat ara ɣ-id-iruḥen sɣur Google neɣ YouTube, akken ad nkemmel leqdic-nneɣ, u ad nessemɣer leqdic-nneɣ kter n waya ar zdat. Ihi ur tettut ara, tekkayut ɣef la publicité-agi-ni i d-yettbinen dagini, akken ad ɣ-id-tekcem ttawilat-agi-ni i s nezmer ad neqdec kter n wayen d-yellan ar ass-a. S wayagi, ad wen-iniɣ tanemmirt, war tufat.